Bore da, a chroeso chi yma i'n hoedfa ni o Gapel y Ffynon gan Eglwys Efengylaeth Bangor. Da ni falch iawn o gael eich cwmni chi. Yn arbennig os da chi ar wyliau, da ni'n gobeithio bod chi'n mwynhau cael rhyw seibiant bach yng nghanol yr holl amser rhyfedd mae da ni'n byw ynddo fa. Gadwch i ni wrando ar eiriau o Salm 96. Rhowch i'r arglwydd, dylwythau'r cenhedloedd, rhowch i'r arglwydd anrhydedd a nerth. Rhowch i'r arglwydd anrhydedd ei enw, dygwch offrwm a dewch i'w gynteddwydd. Ymgrymwch i'r arglwydd yn ysblander ei sancteiddrwydd. Crynwch o'i flaen yr holl ddeiar. Dywedwch ymhlith y cenhedloedd, y mae'r arglwydd yn frenin. Yn wir, y mae'r byd yn sicr ac nis ymudur. Bydd ef yn barnu'r bobl yn uniawn. Bydded y nefoedd yn llawen, a gorfoledded y ddeiar, rhied y môr a'r cyfan sydd ynddo, llawanyched y maes a phopeth sydd ynddo. Yna bydd holl brennau'r goedwig yn canu'n llawen o flaen yr arglwydd, oherwydd y mae'n dod. Oherwydd y mae'n dod i farnu'r ddeiar, bydd yn barnu'r byd a chyfiawnder a'r bobloedd a'i wirionedd. Gadewch i ni felly ymuno efo'r nef a'r ddeiar i ganu i'n Duw bendigedig. Sanctaidd, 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 Dduw holl a lluog, gyda gwawr y bore dyrchafon fawl i ti. Sanctaidd, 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 cadarn a thrigarog, trindod fendigau Duw ein harglwydd ni. Bore da blant, yn falch iawn gael eich cwmni chi eto a dwi'n siŵr bod chi wrthi y mwynhau eich gwyliau.
Ac os dwi'n gwybod yn iawn, oedd un ohonoch chi beth bynnag wedi mynd ddoe i ddringo'r mynyddoedd. Mae'n beth braf yn dydi dringo mynyddoedd a mynd allan i grwydro. A mae gynna i rhywbeth fan yma, o'n i arfer defnyddio dipyn arno fo, achos o'n i arfer dringo'r mynyddoedd llawer. Os gallai ddangos o i chi, yna be ydi o? Ydy cwmpawd. Cwmpawd. A ydych chi'n gweld, ar y cwmpawd yma, mae yna fel bysedd un coch ac un gwyn. A pan dwi'n gosod y cwmpawd fel yma, mae yr un coch, y bys coch, wastad yn pwyntio i'r gogledd. Ac wedyn, os ydw i allan yn cerdded ac eisiau gwybod pa ffordd dwi'n mynd, dwi'n dal y cwmpawd a mae'n dangos i mi os dwi'n cerdded tua'r gogledd neu'r de. A weithiau mae hynny'n bwysig, gwybod lle dyn ni'n mynd. A gyna i ffrind Jonathan ydi enw fo. A mae o'n hoffi dringo mynyddoedd, ac un tro dyma fo'n mynd i ddringo mynydd, llawer o'ch chi wedi clywed amdano fo, Cader Idris. A dyma fo'n gyrru'n ei gar a parcio ei gar lawr yn ymyl Tal y Llyn. A dyma fo'n penderfynu cerdded i fyny Cader Idris. A oedd hi'n braf pan gychwynodd o, ond wir, erbyn iddo fo gyrraedd yn reit uchel, dyma na niwl yn dod. A doedd o'n gweld yn iawn lle oedd o'n mynd. Oedd o wedi cyrraedd y copa'n iawn, ac oedd popeth yn iawn, ond oedd cymaint o niwl, oedd o'n siŵr pa ffordd oedd o fod mynd. A dyma fo'n dechrau dod lawr y mynydd, yn mynd nôl i fynd nôl i'w gar. Ond achos bod o ddim yn siŵr i ba gyfeiriad oedd o'n mynd, oedd o wedi dringo fyny o de y mynydd, ac oedd o angen dringo lawr nôl i'r de. Ond oedd o wedi drysu yn y niwl a mi aso i'r gogledd. A dyma fo'n dringo lawr y mynydd a cyrraedd y gwaelod, ac oedd o'n meddwl reit lle ma'n ngharu. Ac oedd o wedi mynd ar goll yn llwyr, achos pan gyrraeddodd o lawr yr ochr arall, oedd o'n ymyl Dolgellau. Ac oedd ei garo filltiroedd i ffwrdd, ac yn wir oedd rhaid efo gael bws a mynd yr holl ffordd, achos bod o ddim yn gwybod i ble oedd o'n mynd, achos bod o wedi mynd heb gael cwmpawd efo fo. Yna mi aso ar goll a gaso i'r lle anghywir. Rwan, mae cwmpawd yn beth handi pan den ni'n dringo mynyddoedd i wybod i ba gyfeiriad den ni yn mynd. Ond mae yna rhywbeth arall den ni. Isio gwybod pa gyfeiriad den ni'n mynd mewn bywyd. Wrth i ni fyw yn bywyd, da ni'n gwneud gwahanol benderfyniadau. A weithiau, da ni'n mynd siŵr beth i wneud, a weithiau, da ni fel sy'n ni'n teimlo bod ni'n mynd ar goll. Ond dyna be mae'r Beibl yn gymaint o help i ni. Pan da ni'n cael y Beibl, ac yn arbennig pan da ni'n meddwl am Iesu Grist, a meddwl be fysa Iesu Grist isio fi wneud, wedyn, da ni ddim yn debyg o fynd ar goll. Da ni'n mynd i fod yn siŵr yn bod ni'n iawn pan da ni'n dilyn yr arglwydd Iesu Grist. A heddiw, da ni'n mynd i glywed am rywun nath ddim dilyn yr arglwydd Iesu. A gobeithio bydd hwnna dipyn o rybydd i ni, i wneud yn siŵr bod ni, fel dwi'n cymryd y cwmpawd os dwi'n mynd i dringo'r mynyddoedd, byddwn ni'n siŵr bod ni'n cymryd yn Beibl efo ni a cadw Iesu Grist yn agos bob man da ni'n mynd. Rwan, da ni'n mynd i glywed darlleniad o'r Beibl. Mae Gwenan yn mynd i ddarllen i ni o Efengyl Marc ac o benod 6. Da ni'n dod ar draws fan yma y brenin Herod. Nid yr un ddari drio lladd yr arglwydd Iesu pan oedd o'n fabi, ond un o'i feibio yno. Mi oedd Iesu erbyn hyn wedi dechrau i weinidogaeth yn Galilea, a oedd yna lawer iawn o sôn amdano fo yn mynd o gwmpas. Dyma Herod ei hunan yn clywed bod Iesu'n dod yn cyflawni gwirthiau rhyfeddol. Felly mae Gwenan am ddarllen i ni. Darlleniad o Efengyl Marc ar 6 benod yn cychwyn yn adnod 14. Clywodd y brenin Herod am hyn, oherwydd yr oedd enw Iesu wedi dod yn hysbys. Yr oedd pobl yn dweud, Ioan Fedyddiwr sydd wedi ei godi oddi wrth y meirw, a dyna pam y mae'r gweithredoedd nerthol ar waith ynddo ef.
Yr oedd eraill yn dweud Elias ydyw, ac eraill wedyn proffwyd yw, fel un o'r proffwydi gynt. Ond pan glywodd Herod, dywedodd, Ioan, yr un y torais i ei ben sydd wedi ei gyfodi. Oherwydd yr oedd Herod wedi anfon a dal Ioan, a'i roi yn rhwym yng ngharchar o achos Herodias graig Philip ei frawd am ei fod wedi'i phriodi. Roedd Ioan wedi dweud wrth Herod, nid yw'n gyfreithlon i ti gael graig dy frawd. Ac yr oedd Herodias yn dal dig wrtho ac yn dymuno ei ladd ond ni allai. Oherwydd yr oedd ar Herod ofn Ioan, am ei fod yn gwybod mae gŵr cyfiawn a sanctaidd ydoedd. Yr oedd yn ei gadw dan warchodaeth, a byddai'n gwrando arno'n llawen, ei fod ar ôl gwrando mewn penbleth fawr. Daeth cyfle un diwrnod, pan aeth Herod wledd ar ben blwydd i'w Bendifigion a'i Gadfridogion a gwir blaenllaw Galilea. Daeth merch Herodias i mewn a dawnsio a phleisio Herod a'i westeion. Dwedodd y brenin wrth yr enith, gofyn i mi am y peth a fyny ac fe'i rhof i ti. Ac wnaeth lw difrifol iddi, beth bynnag o fyny gennyf, rhof ef i ti, hyd at hanner fy nheyrnas. Aeth allan a dywedodd wrth ein ham, am beth y caf ofyn. Dywedodd hithau pen Ioan Fedyddiwr. A brysiodd yr eneth ar unwaith i mewn at y brenin a gofyn, yrwyf am ei ti roi i mi y munud yma, ben Ioan Fedyddiwr ar ddysgyl. Aeth y brenin yn drist iawn, ond oherwydd ei lw ac oherwydd y gwesteion, penderfynodd beidio a thorri ei air iddi. Ac anfonodd y brenin ddienyddiwr a gorchymyn iddo ddod â phen Ioan. Be aeth hwnnw, a thorrodd ei ben ef yn y carchar, a dod ag ef ar ddysgyl a'i roi i'r eneth, a rhoddodd yr eneth ef i'w mam. Rydyn ni, fel Cymru, yn hoff o ganu emynau am y gyda ni draddodiad gwych yn does o gymaint o emynau bendigedig i ni fedru i defnyddio nhw mwyn addoli Duw. Ond y dyddiau yma, mae yna ganeuon ac emynau newydd yn cael eu cynhyrchu. Llawer o rai Saesneg yn dda iawn, a un o'r rhai dwi wedi dod ar ei draws yn ddiweddar ydy'r un da ni am ganu nesaf. Mae yna eglwys yn Awstralia, City a Light ydy enw'r criw sydd wrthi yn creu'r emynau newydd yma. A mae'r emyn yma yn sôn am yr arglwydd Iesu Grist, fel bod yr arglwydd Iesu Grist yn gryf ond yn garedig. A dyna pam gallwn ni droi ato fo bob amser. Os oes syched arna fi, mentra ato ef. Ni chi orffwys heb ei ras, mentra ato ef. Os o'i fwan mae Iesu'n dweud, mentra ato ef. Neb ond ef fydd i mi nerth, mentra ato ef. A mae'r Cytgan yn dweud, canis da yw'n Nghrist a ffyddlon, ddydd a nos fe'n ceidwn fyw. Y mae croeso ymreichiau Iesu, cryf, caredig yw. Croeso ymreichiau Iesu.
Gadewch i ni weddio. O arglwydd ein Duw a thad ein harglwydd Iesu Grist, diolch yn fawr iawn unwaith eto am gael troi at ti. Y Duw sydd yn llywodraethu yn dy nefoedd mewn cyfiawnder ac mewn sancteiddrwydd. A heddiw yn arbennig, da ni'n cofio am dy sancteiddrwydd rhyfeddol di. Da ni'n byw mewn byd lle mae cymaint sydd yn anghywir. Ac eto yn calonau mae yna hiraeth am y gwir, mae yna hiraeth am yr hyn sydd yn dda ac yn berffaith. A da ni'n gwybod y fod ti yn dda, y tu hwnt ti'n rhywbeth arall trwy'r bydysawd. Yr wyt ti'n berffaith, nid am dy fod ti'n well na phob dim arall, ond yr wyt ti'n gwbl unigryw, yn dda, yn berffaith, yn sanctaidd. Goleini wyt ti ac nid oes yno ti ddim tywyllwch. A da ni'n diolch o Dduw Tad, dy fod ti wedi addo rhyw ddydd y bydd pob drygioni yn derbyn i gyfiawn dal, ac y byddi di yn llywodraethu mewn cyfiawnder. Yr byd wedi adfer a thithau o Dduw Tad yn cael bod yn frenin. Da ni'n diolch ti o Dduw Tad bod ni wedi cael gweld yn arbennig ochr yn ochr ad y sancteiddrwydd di. Rwyt ti yn drigarog. Rwyt ti yn Dduw sydd yn caru ac yn disgwyl i bobl droi ata ti. A da ni'n diolch felly o Dduw Tad dy fod ti wedi danfon dy fab i'r byd mwyn agor y ffordd, mwyn i ni gael dod yn ôl ata ti. I bob un ohono ni grwydro, i bob un ohono ni droi yn ffordd yn hunain. I ni gredu rywsut yn bod ni'n gwybod yn y well na ti, ac y bydde yn penderfyniadau ni yn dwyn rhyw lywenydd i ni, rhyw fodlonrwydd i ni, fydde'n well na be wyt ti'n gynnig. Eto o arglwydd yn Duw, rwyt ti yn barod i faddau trwy dy fab yr arglwydd Iesu Grist. A da ni'n diolch nad wyt ti ddim yn deud nad oes dim ots am yn drygioni ni, ond yn hytrach dy fod ti wynebu'r cyfan, yn delio ar cyfan trwy dy fab ar y groes. Ar bore mor newydd, da ni'n cyfaddau i ni, yn ystod yr wythnos aeth heibio, i ni fethu dy gared i efo'n holl galon, a'n holl feddwl, a'n holl enaid a'n holl nerth, ac i ni fethu a charu'n cyddyn fel ni yn hunain. Felly y bore mor newydd, wrth droi ata ti, da ni'n atgoffa'n hunain mae'r unig ffordd da ni'n gallu dod ydy trwy ein harglwydd Iesu Grist. Diolch i ti amdano ef, am ei aberth, ac am ei barodrwydd i wisgo'n anghyfiawnder ni mwyn i ni gael gwisgo i gyfiawnder ef. A trwy Iesu Grist, da ni'n gofyn i ti faddau ni o'r newydd,
yn beie yn crwydro. A rhoi ni trwy'r ysbryd glân y cymorth a'r nerth i droi ac i fyw gogoniant i dy enw di. Wrth ddod y bore yma fedrwn ni ddim anghofio yn byd yn ei angen. Dyn ni'n meddwl yn arbennig am Beirut y bore yma, yn wyneb y drychineb fawr o'r wythnos ddiwethaf yma. Dyn ni'n cyflwyno y ddinas i ti, dyn ni'n cyflwyno llywodraeth y wlad i ti a phobl y wlad i ti. Yn ymwybodol o Dduw Tad bod ansicrwydd mawr a therfysg yn wlad honno. Cyn gofyn os gwelid i fod yn dda neu di oryw chlywodraethu ar y sefyllfa i ddwyn mesur o gymorth a heddwch i'r wlad. Da ni'n gweddio ar i'r rhai sy'n ymdrechu i gynorthwyo rhai anafwyd a rhai digartref, y rhai sydd mewn galar, y bydde di'n rhoi cymorth iddyn nhw fel bod y gorau yn cael ei weithredu ar ei mwyn nhw. Ond da ni hefyd o arglwydd yn gweddio yng nghanol ansicrwydd cyflafan fel yna, neu di helpu bobl i droi at ti. Felly, da ni'n gweddio dros dy eglwys yn y wlad honno. Yn ymwybodol bod dy bobl di yno wedi wynebu erledigaeth, wedi wynebu anawsterau mawr, a da ni'n gweddio bydd hwn yn gyfle rwan iddyn nhw ddangos dy fod ti'n Dduw sydd yn gweithredu cariad trwy dy blant. A gad i'r dystiolaeth fod yn dystiolaeth sydd yn cyfeirio pobl at yr arglwydd Iesu Grist. Ac os da ni'n gweddio hyn dros Lebanon, da ni hefyd yn ei weddio fo o arglwydd yn Duw dros yn byd. Da ni'n gweddio bod y eglwys yn mynd i gael bod yn oleuni y dyddiau yma yn ein byd ni. Yn oleuni trwy weithredu cariad a thrigaredd ac arwain y ffordd yn y gweithredu hynny. Ond yn oleuni hefyd trwy gyhoeddi y newyddion da am waredwr i'n byd, am Iesu o Nazareth, ddoth i fod yn Emmanuel, yn Dduw gyda ni, ac i agor y llwybr i'r nef. Ac wrth i'r eglwys gyflawni thystiolaeth, da ni'n gweddio hefyd y bydd llawer yn gweld, yn gwrando efo clustiau agored, ac yn ymateb i dy drygaredd a dy ras di. Felly os gwelid i fod yn dda o arglwydd y Duw, a wneud i weithio yn ein dydd ni. Ac a wneud i weithio bore yma yn hanes ninne, wrth i ni droi i fyfyrio yn y gair, gadu'r gair, siarad a phob un ohono ni. A siarad mewn ffordd fydd yn helpu ni, dy ddilyn di yn fwy dyfal, ac ymateb yn fwy cyson i gariad a thrigaredd yn harglwydd Iesu Grist. Cliw yn gweddi, trwy Iesu Grist yn harglwydd angwaredwr da. Amen. Wel, cyn troi i fyfyrio yn y gair, gadwch i ni ofyn i Dduw siarad efo pob un ohono ni trwy ganu yn hemyn nesa. Arglwydd tyrd a llefara di wrth i'n geisio barad y sanctaidd air. Plan ar gwir yn ein clonau'n ddofn, traws newidia ni ar dy ddelw, fel bod golau Crist yn llewyrchu'n glir yn ein cariad ni, mewn gweithredoedd ffydd. Arglwydd tyrd, llwydda ynom ni dy fwriadau di, dy ogoniant. Yes.
Yn y darlleniad yn gynharach, fe glwson ni am Herod ac Ioan Fedyddiwr. Ond bore yma dwi eisiau troi at adnod arall. Mae'r adnod i'w chael yn Efengyl Luc a phenod 23. Mae yna 2 adnod dwi am I darllen i chi. Yn Efengyl Luc, pennod 23, ac os di'ch Beiblau gynnwch chi gallwch chi droi at yr hanes. Pan welodd Herod Iesu, mawr oedd ei lawenydd. Bu'n awyddus ers amser hir i'w weld, gan iddo glywed amdano, ac roedd yn gobeithio I weld yn cyflawni rhyw wyrth. Bu'n ei holi'n faith, ond nid atebodd Iesu iddo yr un gair. Nid atebodd Iesu iddo yr un gair. Rwan, dros y misoedd diwetha, wrth I mi bregethu, da ni wedi bod yn meddwl am wahanol rai ddaru ddod I gyfarfod yr arglwydd Iesu. Roedd ei ymateb nhw yn amrywio, ond da ni'n gwybod fod llawer wedi profi trigaredd wrth i'r gwaredwr I croesawu nhw. Mae e'n gwahodd yn gyson yn dydy. Roedd o'n croesawu plant bach, gwahangleifion, dynion, merched, Iddewon a hefyd milwyr Rhufeinig. Deuwch ataf I bawb sy'n flinderog ac yn llwythog oedd I eirio fo yn de. Hyd yn oed efo'r Phariseaid a'r Sadwceaid a'r ysgrifenyddion, rhai oedden ni wrthwynebu fo. Mi oedden nhw'n trio I ddalo allan weithiau. Eto mae'n barod I siarad ac ymresymu efo nhw, ceisio I harwain nhw i'r gwirionedd. Ond wedyn, da ni'n dod ar draws un, ac mae'r gwaredwr fel sefon ymateb yn wahanol iddo fo. Nid atebodd Iesu iddo yr un gair. Mae yna rywun yma nad oes gan Iesu ddim byd I ddeud wrtho fo. Herod. Dyma chi rywun sydd wedi cael ei osod fel rhybudd I ni yn y Testament Newydd. Un oedd I safle freintiedig yn y gymdeithas, fod ganddo fo gyfoeth, I fod o'n enwog oedd ganddo fo fywyd moethus. Eto doedd gan y gwaredwr ddim byd I gynnig iddo fo. Yn wir, fe allan ni roi teitl i'r bregaeth yma. Sut fedrwch chi fod yn golledig? Mae'r bregaeth yn fwy cadarnhaol na mae'r teitl efallai'n swnio, ond dyma un sydd wedi cael ei osod fel rhybudd I ni. Oeddet pan ydych chi'n ystyried hwn o ddifri. Byrydwn mawr y Beibl ydy fod Duw yn ceisio pobl. Fod Duw am I bobl droi, bod Duw am waredu pobl. Mae Pedr yn sôn am amynedd Duw'n oedi rhag difetha'r byd, bod yn amyneddgar wrth eich ymau, meddai Pedr. Am nad yw'n ewyllysio I neb gael I ddinistrio, ond I bawb ddod I edifeirwch. Fe wylodd yr arglwydd Iesu dros Jerusalem am na fynnau'r bobl droi. Mae'r Beibl yn rhybuddio ni, fod na rai sydd fel petai nhw'n croesi'r llinell. Maen nhw'n mynd yn rhy bell, a does dim byd gan Iesu ar eu cyfer nhw. Rwan, cyn dechrau sôn am hynny, dwi eisiau pwysleisio un peth I chi sydd yn gwrando. Tra bo anadl yn ein cyrff ni. Dros ar un ohono ni'n gallu deud yn bod ni wedi mynd yn rhy bell. Dros na neb ohono ni'n gallu deud bod ni wedi croesi'r llinell honno. Dyw yn unig sydd ar hawl I benderfynu pryd bydd rhywun wedi gwneud hynny. Cofiwch y lleidr ar y groes. Cofiwch Pedr wedi ddo wadu yr arglwydd Iesu. Eto mi ffeindiodd y ffordd yn ôl yn do. Cofiwch Saul o Darsus wedi ddo bod yn erlyd yr eglwys. Eto'n profi trigaredd, a Dafydd y brenin wedi ddo bechyn ddifrifol efo Bathsheba. Felly, wrth I ni edrych ar yr hanes yma, gadwch I ni gofio fod Duw yn dreigarog, a gadwch chi gofio hanes fel hwn, fel rhybudd, i'n cadw ni rhag mynd yr un ffordd. Ella cyn I ni sylwi'n iawn, ella bod ni'n werth eich atgoffa chi
pwy neu deithwch chi pwy oedd yr Herod yma, achos mae yna sawl Herod yn ymddangos yn y Beibl. Gynnwch chi'r un ar ddechrau yr Efengil sydd yn ceisio lladd yr arglwydd Iesu. Herod Fawr, y cyntaf ohonyn nhw. Wedyn oedd gan hwnnw nifer o feibion. Mi nath o ladd 3 ohonyn nhw achos oedd o'n meddwl bod nhw'n mynd i drio i disodli nhw. A wedyn, yn ail benod, Mathew, ydych chi'n cael hanes Archelais. Archelais, oedd hwnnw yn un o feibion Herod. Ond nath hwnnw ddim para yn hir iawn. Nath o lywodraethu am ychydig yn Juda. Yn llyfr yr Actau, ydych chi'n cael Herod arall sydd yn lladd Iago, brawd Ioan. Oedd hwnnw yn ŵyr i Herod Fawr. Herod Fawr oedd i daid o. Ond yma, mae'r Herod yma yn fab arall i Herod Fawr. Herod y Tetrarch neu Herod Antipas oedd hwn, oedd wedi cael yr hawl i lywodraethu yng Galilea a ychydig o lefydd eraill felly i'r gogledd. Be allwn ni ddeud am yr Herod yma? Ac un peth cadarnhaol iawn i gychwyn. Mi oedd hwn yn gwybod rhywbeth am ofn yr arglwydd. Oedd o'n gwybod am ofn yr arglwydd. Tro cyntaf, da ni'n dod ar ei draws o, mae wedi arestio Ioan Fedyddiwr a doedd hynny ddim yn ei osod mewn lle da i gychwyn. Be oedd wedi digwydd oedd, i fod o'n gyntaf, oedd wedi priodi merch, rhyw frenin arall felly, ond yna, dyma fo'n penderfynu cael gwared ohono, achos oedd o eisiau priodi rhywun arall. Y broblem efo'r llall yma oedd o eisiau ei briodi oedd bod hi eisoes yn briod i'w frawd o Philip. Herodias oedd ei henw hi, ond dyma fo yn cael gwared ag un wraig, a dwyn Herodias oedd hi ar ei frawd. A dyma Ioan Fedyddiwr, ac oedd Ioan yn deud pethau'n blaen wrth bobl. A dyma Ioan Fedyddiwr yn deud yn blaen wrth Herod, tydi ddim yn iawn dy fod ti'n gwneud hyn. Mae'n croesi llinell o dorri deddf yr arglwydd. Oedd Ioan yn ddyn dewr yn condemnio drygioni'r bobl yn gyson. A mi ddaru gyhoeddi bod Herod ar fai. Doedd Herodias ddim yn hapus o gwbl am hyn. A mi oedd hi yn mynnu bod ei gŵr hi yn arestio Ioan, i ddweud y gwir oedd hi eisiau lladd Ioan Fedyddiwr. Ond be da ni'n ddarllen? Roedd Herodias yn dal dig wrtho ac yn dymuno i ladd ond ni allai, oherwydd yr oedd ar Herod ofn Ioan. Am ei fod yn gwybod mae gŵr cyfiawn a sanctaidd ydoedd. Yr oedd yn ei gadw dan warchodaeth a byddai'n gwrando arno'n llawen, ei fod ar ôl gwrando mewn penbleth fawr. Chi'n gweld, bod hwn wedi fagu mewn awyrgylch aniwiol ofnadwy, eto oedd ganddo fo syniad o beth oedd y gwirionedd. Oedd ganddo fo gydwybod. A dyna un o olion Duw yng nghalon pob un ohono ni. Sa'r un ohono ni beth ddylen ni fod, da ni bechaduriaid. Eto mae yna ryw safon wedi sgrifennu yn calonau sy'n golygu bod ni'n gwybod bod yna rai pethau'n iawn a rai pethau yn ddrwg, yn anghywir. Ac wrth Ioan oedd yn fab i offeiriad ac felly wedi ei fagu i wybod y gyfraith wrth iddo fo egluro safon Duw. Mi oedd Herod yn gwybod yn iawn mae hwn yn deud y gwir. Oedd yn gwybod fod dydd yr arglwydd yn mynd i ddod, pryd y bydde fo yn gorfod rhoi cyfrif am ei fywyd. Ac fod Herodias i'w wraig am iddo ladd Ioan Fedyddiwr, roedd o'n ofni, oherwydd oedd o'n gwybod y bydde hynny'n bechod mawr i'w ychwanegu at ei feiau eraill o. Felly,
Mi oedd yn gwybod rhywbeth am ofn yr arglwydd. Ddaru gwaith Ioan Fedyddiwr gael i ddiffinio i ni yn yr ysgrythur. Ioan ei hunan yn deud, mae be oedd o'n gwneud oedd paratoi ffordd yr arglwydd. Dyna oedd o llais, llefyn yn llefain, paratowch ffordd yr arglwydd. A roedd o'n gwneud hynny trwy alw pobl i edifarhau. A ddaru ni ddechrau'r gwasanaeth heddiw yn yn canu sanctaidd, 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 Dduw holl a lluog. Tybed bore yma, a fedrwn ni fesur yn bywydau ni. Mesur yn hynny, nid trwy gymharu'n hynny efo safonau pobl eraill, ond gadwch i ni fesur yn hynny yn ôl safon Duw hun. Wrth mae'r Beibl yn deud wrthon ni, mewn sawl lle, mae dechreuad oethineb yw ofn yr arglwydd. Wrth i ni sylweddoli be di safon Duw. Ie, mae hynny yn gallu codi chydig bach o ofn neu hyd yn oed arswyd arno ni. A mi oedd Herod yn gwybod rhywbeth am yr ofn hwn. Ond, yr ail beth i ni sylwi am Herod oedd fod o wedi caledu i galon. Dyma'r cam nesaf. Os da ni eisiau bod yn golledig, os da ni eisiau mynd ar goll, dyma'r ail beth sydd eisiau i ni wneud. A Marc yn deud, bydde Herod yn gwrando arno'n llawen i fod ar ôl gwrando mewn penbleth fawr. Be oedd y benbleth? Mi oedd yn hapus iawn i wybod beth oedd y ffordd gyfiawn, ffordd o droi at Dduw a chael maddeuant hyd yn oed. Ond roedd o mewn penbleth fawr. Sut oedd o yn mynd i allu troi? Mi bydde troi a gwrando ar Ioan yn golygu sortio i briodas allan. Mi oedd o'n golygu bydde fo yn gofio rhoi heibio Herodias, oherwydd oedd ganddo fo ddim hawl i'w chymeryd hi fel gwraig. Ac os oedd o ofn Duw, mi oedd o hefyd dipyn o ofn Herodias mi gredai. Neu o leia, oedd o'n mwynhau i fywyd moethus efo hi, a bydde'r helynt tasa fo yn cael gwared ohoni. Bydde y llanas gwleidyddol bydde ganddo fo, broblem rhyngddo fo a'i frawd a phob dim. Bydde fo'n cymryd lot i drio sortio hwnnw allan, ac oedd edifarhau'n golygu mwy na just deud, mae'n sori, a wedyn cario ymlaen. Na, mi oedd yr edifarhau oedd Ioan yn gofyn iddo fo'i wneud yn golygu bod o'n troi oddi wrth i ddrygioni. Felly fod i gydwybod yn ei bigo, nath o ddim wneud dim byd amdano. I ddar efo gario ymlaen, ddar efo wrthod gwrando ar ei gydwybod. A dyna fo ar y ffordd i ganol y niwl. Mi oedd y goleuni yn dechrau pylu, ac o dipyn i beth mi ath hi yn fwy a mwy o dywyllwch arno. A dyma na barti penblwydd yn dod, a gwledd a phawb yn dod i fwynhau'r bwyd a'r diod. A fel rhan o'r parti, dyma merch Herodias yn dod i ddawnsio, ac oedd hi wedi plesio Herod. A dyma fo'n meddwl, os o'n i cael ei ddawnsio eto, na i roi unrhyw beth, dyma fo'n mynd ar lw ger bron pawb yn dweud, gofyn be wyt ti isio fyny at hanner yn heyrnas am ei geidio gynnau. Ac oedd o wedi ddal yn doedd. Be wyt ti isio? A dyma hi wedi cael ei hyfforddi gan ei mam yn dweud, be dwi isio di pen Ioan Fedyddiwr mewn ar ddesgyl rwan o mlaen i. Be oedd yn mynd i ennill y dydd? Ei gydwybod? Neu i falchder a'i hunan yn rhydedd ei hunan? A'i cyfiawnder ger bron Duw? Neu enw da o flaen y bobl oedd o wedi addo y bydde fo'n rhoi i ferch Herodias beth bynnag oedd eisiau.
A mi as o'n erbyn I gydwybod. A phan ydych chi'n mynd yn erbyn eich cydwybod, yna mae rhywbeth yn digwydd. Dych chi'n caledu. Mae'ch cydwybod chi'n caledu. A rywsut mae'n mynd yn haws gwneud yr hyn sydd yn anghywir. Da ni'n gwybod I fod yn dal I boeni am y peth ar ryw ystyr oherwydd pan nath Iesu ymddangos, oedd rhai pobl yn deud, wel, ryw broffwyd ydy Iesu, oedd Herod yn syth nid o na, Ion Fedyddiwr yr un Iesu dorri ben o ffwrdd, dyna pwy sydd wedi dod yn ôl, oedd I gydwybod o'n I boeni o hyd. Ond na, oedd o'n dal I fynd. O ddydd I ddydd, oedd o'n dal I fynd ar hyd yr un llwybr. Rwan, go bryn fod un ohono ni yn wynebu'r un sefyllfa a Herod. Ond o ddydd I ddydd, da ni yn wynebu penderfyniadau sy'n yn galw ni naill ai I wrando ar gyfraith yr arglwydd neu fynd yn ffordd yn hunain. A dwi'n wych yn berswadio fy hun fod fy meia I yn rhai bach. Ac os roi mewn heddiw, mi fyddai'n gallu sefyll y fori, does dim ots, neu sefyll fori. Ond oedd yn har yng nghyfraith arfer deud, unwaith mae yna hoelen wedi cael ei phlygu, mi fedrwch chi drio eisethu hi a fydd hi'n edrych yn syth, ond mae yna wendid yna a triwch chi tharo hi mewn a fydd hi'n plygu unwaith eto. Eich cydwybod chi ydy'ch ffrind gorau chi. A mi fedrwch chi oleio eich cydwybod trwy edrych ar be mae Dduw yn eich galw chi I wneud. I garu fo fe'i holl galon a char eich cyddyn fel chi eich hunan. Ond os ydych chi yn gwrthod gwrando ar eich cydwybod, yna mae o'n cyledu. A falle bod chi'n meddwl, fel dwi weithio'n meddwl, os yna bechod mawr yn y wynebu fi, os o'n I dweud na I hwnnw. Ond y gwir ydy, os da ni'n rhoi mewn ar y beia bach, yna da ni'n gosod yn hunain ar lwybr sydd yn arwain at bechod mwy. A dyna ddigwyddodd yn hanes Herod. A modd caledu cydwybod. Os da chi eisiau bod yn golledig, dilynwch Herod a chaledwch eich cydwybod. A pan da ni'n edrych ymlaen wedyn I ddiwedd yr hanes, nath o ddim dod o hyd I le I edifarhau. Nath o ddim llwyddo I droi. Y tro nesaf da ni'n dod ar ei draws, mae wedi dod wyneb yn wyneb a Iesu I hun. Oedd yr arglwydd bellach wedi cael ei fradychu, wedi cael ei arestio gan yr archoffeiriad a'i drosglwyddo I Peilat I gael ei gondemnio. Ond pan ddari hwnnw ddeall ma o Galilea oedd Iesu yn dod, dyma fo'n I anfon at Herod, achos Herod oedd yn llywodraethu. Herod oedd yn cadw trefn yng Galilea. Pan welodd Herod Iesu, mawr oedd y lawenydd. Bu'n awyddus ys amser hir I weld gan iddo glywed amdano. Bu'n ei holi'n faith. Ond nid atebodd Iesu iddo yr un gair. Rwan, pan gofiwch chi fel yr oedd yn awyddus I wrando ar Ioan Fedyddiwr, ond mi fyddech chi'n disgwyl I Iesu fedru atgoffa fo. O ti'n cofio beth ydoedd Ioan Fedyddiwr? A'i arwain a rhoi cyfle iddo fo hyd yn oed rwan I edifarhau. Ond na, di Iesu ddim yn deud hynny wrtho fo. Gwrandewch eto, be ddydodd lyg? Pan welodd Herod Iesu, mawr oedd y lawenydd, bu'n awyddus ers amser hir I weld, a dyma ni'r pwynt. Gan iddo glywed amdano, ac yr oedd yn gobeithio I weld yn cyflawni rhyw wyrth. Gobeithio I weld yn cyflawni rhyw wyrth. Doedd gan hwn ddim diddordeb ysbrydol yn yr arglwydd Iesu. Doedd gan hwn ddim diddordeb mewn ffeindio ffordd yn ôl at y Dduw. Oedd wedi clywed bod Iesu'n gallu achau cleifion, oedd yn clywed bod Iesu'n cyflawni gwirthiau,
Ac oedd o eisiau gweld rhywbeth spectacular. Oedd o eisiau cael rhywbeth fydde yn rhywbeth i'w drafod, rhywbeth i'w siarad amdano fo, rhywbeth yn ei ddiddanu fo. Chi'n cofio y sioe Jesus Christ Superstar? Dwi ddim yn canmol y sioe o gwbl, ond ydych chi'n cofio tybed can Herod yn y sioe honno? So, you are the Christ, you're the great Jesus Christ, prove to me that you're divine, turn my water into wine. Come on, King of the Jews. You are the Christ, you're the great Jesus Christ. Prove to me that you're no fool. Walk across my swimming pool. Come on, King of the Jews. Na, Herod oedd brenin yr Iddewon. A doedd am eisiau i hwn o ddod yn frenin, a doedd ganddo fo ddim diddordeb mewn gwirionedd. Oedd hwn bellach yn y tywyllwch yn llwyr, i galon wedi chaledu i'r fath fodd, fel nad oedd ffordd yn ôl iddo fo. Chi'n cael mwy nag un yn y Beibl sydd wedi cyrraedd y pwynt hwn. Oedd Paul yn deud wrth Timotheus, y mae'r ysbryd yn dweud yn eglur y bydd rhai mewn amserau diweddarach yn cefnu ar y ffydd, byddant yn troi at ysbrydion twyllodrus ac at bethau y mae cythreiliad yn ei dysgu trwy ragryth pobl gelwyddog. Pobl yw'r rhain a'i cydwybod wedi ei serio. Ei serio, i llosgi fel bod dim bywyd ar ôl yn y gydwybod. Ac fel yn achos Belshazzar yn llyfr Daniel, oedd yr ysgrifen ar y mur yn hanes Herod. Doedd dim ffordd yn ôl iddo fo. Roedd wedi mynd ar goll yn derfynol. Ac am hynny doedd gan Iesu ddim byd i ddeud wrtho. Nid atebodd Iesu iddo yr un gair. Rwan, dwi ddim am i unrhyw un ohonoch chi sydd yn gwrando feddwl y mod i'n deud hyn amdano chi. Fel y soniais i ar y dechrau, does neb ohono ni'n gallu deud yn bod ni wedi croesi'r llinell honno. Yn denden i bechaduriad, ond mi ath Iesu i'r groes i dalu dyled pechaduriad, rhai fel chi a fi. Pan welwch chi rhai y cyrhaeddodd gras Duw a'i newid nhw, yna, ie, ble bynnag ydych chi heddiw, mae gobaith i chi. Saul oedd wedi dirmygu Crist ac erlyd yr eglwys, ond fe brofodd o drigaredd. Pedr nath wadu i arglwydd a dweud nad oedd o ddim eisiau unrhyw beth i wneud efo fo. Fe gafodd Pedr y faddeuant a fe gafodd o ddod yn apostol ac arweinydd yr eglwys. Y Lleidr ar y groes na chafodd gyfle i wneud unrhyw beth ond gofyn am drigaredd. A fe gafodd o drigaredd. A mae yna gyfle i chi a fi bore yma i brofi trigaredd yr arglwydd. Sut? Rhaid i ni edifarhau. Rhaid i ni edifarhau a chredu yn yr arglwydd Iesu. Ie, falle yn bod ni'n teimlo fod Ioan yn deud wrthon ni fel y dydodd o wrth y torfeidd oedd yn dod ato. Chwi epil gwyberod. Pwy a chrybuddiodd i ffoi rhag ydi gofaint sydd i ddod. Ond mae heddiw yn ddydd gras. Mae ffordd heddiw yn ôl allan o'r niwl i oleuni gogoneddus cariad a maddeuant Duw. Trowch i edrych ar yr arglwydd Iesu. Ac wrth edrych ar yr arglwydd Iesu Grist, rhowch eich hunain yn ei ddwylo fo. Wrth oes neb fel yr arglwydd Iesu, all eich gwared chi oddi wrth eich beie, rhoed i chi faddeuant yn eich calonau, a rhoi chi fywyd newydd, fydd yn eich arwain i chi at fywyd tragwyddol yng Nghrist. Beth am i ni ganu
emyn efo yn gilydd, sydd jyst yn sôn am pa mor rhagorol ydy yr arglwydd Iesu. Mae'r Iesu'n fwy na'i roddion, mae ef yn fwy na'i ras, yn fwy na'i holl weithredoedd o fewn ac o'r tu mas. Pob ffydd, a dawn, a ffyrdeb mi lefa amdano'n trwy, ond arno'i hun yn wastad edrychau'n llawer mwy. Gweld wyneb fan oelyd, wna'i mhennaid lawenhau trwy'r cwbl ges i eto, neu fyth gaf ei fwynhau. Pan elon twy yn eisiau, pam bydda fi yn drist, tra caffwyf weled wyneb siriolaf Iesu Grist. Wel, diolch yn fawr i chi am ymuno efo ni heddiw. Dwi'n ymwybodol fod y neges o'n i'n ei thrwslwyddo yn un anodd. Ond y bwriad ydy bod ni'n swyddoli fod Duw yn caru ni, a fod o am i ni droi ato fo, a chymeryd Crist fel yn brenin a'n harglwydd ac nid dilyn llwybr Herod. Cofiwch fod modd cysylltu efo ni trwy'n tudalen ar y we neu tudalen Facebook. Yn y cyfamser, gadwch i ni roi yn hynny yn nwylo yn harglwydd. Gadwch i ni weddio. Chwi y neidiau, pam y crwydrwch fel tarfedig braidd o dref. Ffôl galonau, pam y cefnwch ar ei ryfedd gariad ef. A fi cyn dirioned bugail, neb erioed mor fwy neu fryd ar gwaredwr, a fi'n gweudu mwyn casglu braidd ynghyd. Diolch arglwydd am roi ni lwybr yn ôl ata ti trwy Iesu Grist. Gwna'n calonau ni yn dyner, gwna'n cydwybod ni yn effro. A gad ni bob tro da ni yn crwydro, gad ni frysio nôl at droed y groes i brofi'r maddeuant a drygarau sydd i'w gael yno trwy Iesu Grist. Amen.